Hola chicos, ¿cómo están? Yo soy Jazmín y les traigo un nuevo video. Y este video se va a tratar de algo que les voy a mostrar y que voy a hacer. Antes que nada les quiero decir que pasen por el canal de Luche25 porque ahí está un video que recién subimos de slime y eso es lo que les voy a mostrar básicamente. Un slime que hicimos y este me lo quedé yo porque era mío, pues yo lo hice. Este color más precioso. Y le vamos a poner bolitas encima. Gomitas para que quede crunchy, mira. Miren. Está bien pegajoso, Luciana. Eso va para ella porque está bien pegajosito. Un saludo para ella. De paso. Un saludo para Rebeca. Otro para Fiorella. Otro para... no sé para qué más darle. Miren, está hermoso, pero en la vida real el color es mucho más lindo que por cámara, ahora como lo ven. Miren. Ay, es divino. Bueno, le voy a poner, estas gomitas eran las más que combinaban, las que más combinaban. Estas celestitas. No sé qué le pasa a la cámara que se ve todo borroso. Y esto, ese color que ven ahí, que es como un azul más oscuro acá en la vida real, es más como que... más lindo, más divino. Ah, no, sí, tiene razón, es así, pero yo me había confundido porque era esta la que les quería mostrar. Mira. Y bueno, le voy a echar para que quede un poco crunchy. Ay, se me cae. Le puse una ahí. Y se las voy a echar separadas porque después se juntan todas. A ver. A mí me gustan los slime crunchies. No sé a ustedes. Les debe gustar, ¿no? No sé, yo no me meto en la vida de ustedes. Bueno, tal, lo he hecho todo. Y ya le eché, quedó divino. No le voy a echar tantos, aunque tengo más por acá. A ver, acá tengo una más. Es hermoso. Vamos a intentar hacer una burbuja. Está un poquitito nada más. Un poquitito. Bueno, vamos a hacer la burbuja a ver si nos sale. ¡Ah! ¡Ah! Ay, tengo calor acá adentro porque está el aire prendido calentito. Y acá en Salta está haciendo mucho frío. Voy a sacar. Y ahora medio frío. Cosas de la vida. Y bueno, pongan en los comentarios si esta slime les gusta. Bueno, acá tengo muchas gomitas de pulseras y cosas así. Le voy a echar diferentes coloritas porque ahora voy a echar rosa. Echar encima. Poner rosa. Miren, es que estaba haciendo una cosa multicolor. Con los colores de los patines de luna. Celeste, amarillo, marrón, rosa. Y bueno, le voy a echar rosa. ¿Por qué digo echar si es poner? Celeste y rosa.